I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa e nong u bru yow slait bor ya ka kurim yong o pyn ha u lok u. Tæ heiwon ini wa jia, wei wai leh leh u tæ u bru kamtæ. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa phylla iwa da jia ha Budaun, Uttar Pradesh nin ka sngi, heiwa deiwa thmu wow pynkitpap ne pynbat cha ki nongchon namo ki opponent yong o, da yah u bru da u lok yong o yow slait bor ya ka kurim o, da ong da ki pulit nin ka sngi. Iti i jia toh iwa da jia ha katu ka sngi Blai, heipor wa katæ ka kynthai kawa 22 snem yrta, da yah chongbait ya ka da u kurim ko dep tæ yah u ka cha iwi i khloo wa em ha Budaun Sahsawan area, wei da khut u leh ya u lok yong o cha katæ hi ka khloo, yow slait bor ya ka. Wei katkam ki yutip wa da yoh da slait bor u ya ka ar sien bait. Neitæ wan u tæ u bru da phone u cha ki police helpline, wei da pynbat u wa ar ngut ki bru da em kti ki wow slait bor ya ka kurim u. Katæ ka kynthai kawa da chah slait bor da khana ko cha ki pulit wa u kurim yong ka kwah u wow pynbat cha ki ar ngut ki bru ha chnong yong ki, kam ka bai nong namo ka revenge yeiwa da leh ki ya o, namo yow su yeiwa da leh ki ya o. Kamwa man katæ da register ya ka case pyrchah ya u kurim ko wa u tæ u paralok yong o, wei katkam ki khubor wa da yoh, da yoh wow kem ya u tæ u kurim ko, wei dang thoh sa ya u tæ u lok u, da ong da u Assistant Superintendent of Police u Rural Siddharth Verma. Haduh katwon sniaw phylla de, wa da ka kurim u dang hun u wow leh ya ka kamtæ. Tang yow su yeiwa leh ki ar ngut ki bru ya o ha chnong, da hun u wow pynchah ne dai da ka kurim u. Ha kini ki sngi chet kylla ki sngi doh jingchaniah na ai tæ, kut jait hi e u sniaw i, kam ha kani ka khubor leh, tang yow chim revenge ya ki personal problem yong o, da phah slait bor u ya ka kurim u ha u lok yong o khnang wa yow yoh u wow pynbat cha kitæ ki ar ngut ki bru wa kwah u wow revenge ha chnong. Haduh katwon sniaw war ai ya ka pli katæ ka kynthai, kam u kurim da chaniah ko ya o wei da bin ko u chongbait wa o cha khloo, kat how yow dai u ka jai ne, pynman u ka kam u deiñ pam doh. Ya kam uni u bru na ai tæ da toh u pynchitom ka sorkar ya o deiwa khor ne, khnang wa yow lait u wow mlien, wei yow lait hi leh na kam ini i jia neini chakhmat, wei yow man ko leh kam ka nuksa ya kiwi. Tæ du kini donhi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.